kakhulu. Yazi yaphendini xa ndifika. Ndiyava apha ndiyathakathwa apha. Ngenxa yam ndafika emanzi ngathi ndiyakhalela. Ahlale ninenzelo nangoku. By the name of Francis. Afike uyabona into endingayithandiyo ayiwani. Kuthena abantu bezenzela. Kuthena abantu bezenzela. Sona ke lenzi itonora ngena kwamba. Lenzi itonora. Okay, nge-rap ngamahwala ndingumkhulu wekhantini zonke ezinephifu nazo sesikadibane eringini ezinika zenza hardcore kodwa hip-hop ndifika ifile nendayivusa perandini ndinebhasi zokuthakatha ndafunda ndisemkhathini ndilaniki ngenaxesha nina ndihlala sesikhathini sezobhala ingoma ezwekhe isaqhutywa yinkantini ndisinika garesos kazoncamla kulo tshatini married to the game ungandibuza nasendingqini baby shouting my name kurilizabe eziphambeneyo ndifike ndithatha isicoco khosa ntwana ziyandibaleka ndiphethe iflow eziheavy seyizophela nembalela Ahlale ninenzelo nangoku. Comments actor heavy kwi-inbox ziyandibhalela ezinye ndivimba ifeature kwi-hitbox ziyandikhalela ndikhanda amasheleni wena ishubu sasikalela bebedophu ungekafiki ngoku bazinqweleka every time ujika ikona ngoku i-mc ziyandibaleka ndidropha ibhayi-1 ichips zabo ziyandibawela ndisezizithunywe entala shishi zibike niniva isingqe sam siro menahope ndiyasiva ndiphethe unogumbe kunakekho nosinda ndiseziziphethe iqela kwayelibukhali macala kanoyeka kwale rap kafika hip-hop yasecala ngirepresent ingos mananditshilo kwaqala maci is manika kude kuyovala unocela ibeef nam niki nobu uyahlanya unocela ibeef nam niki nobu uyahlanya Sona ke lenzi itonora ngena kwamba. Lenzi itonora.